Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Atake aéreu iha Akademia Militár Tripoli rezulta pelumenus kadetes na'in 30 mate. Maske governu Líbia ho Khalifa Haftar halo ona avansu pozitivu hodi asina sesar-fogu iha Rúsia, maibé konflitu iha terrenu kontinua difisil atu trava. Hanesan atake aéreu ne'e atinje akademia militár ida iha kapitál Tripoli, hodi rezulta kadetes na'in tolu mate no na'in tolu resin kanek. Diretór Koléjiu Militár Tripoli, Said Al-Malti, hateten, mísel ne'e monu loos iha grupu kadetes rua nia klaran. طبعا عدد الطلبة هم كانوا Iha kadetes liu 70 resin ne'ebé fahe ba grupu rua mak iha kampu treinamentu. Mísel hirak ne'e monu loos iha sira-nia klaran. زوز فصيلين يعني. Relasiona ho atake ne'e, Governu Akordu Nasionál Líbia deklara lutu durante loron tolu, hodi fó omenajen ba joven kadetes ne'ebé lakon sira-nia vida. Iha sorin seluk, komunikadu husi governu Líbia ne'ebé apoiadu husi ONU fó sai katak, atake aéreu ne'e halo husi Forsa Aérea Estranjeira ne'ebé fó apoiu ba kriminozu funu Khalifa Haftar. Maibé Ezérsitu Leste ne'ebé lideradu husi Khalifa Haftar hateten, nia la iha ligasaun ho atake aéreu ne'e, maibé akuza governu husi ONU mak bombardeia akademia ne'e. Ezérsitu Khalifa Haftar lidera kampaña militár ida iha Tripoli dezde inísiu fulan Abríl tinan 2019, tenta atu domina sidade no harahun governu Líbia ne'ebé apoiadu husi ONU. Governu Akordu Nasionál Líbia hetan apoiu husi Turkia no Qatar, enkuantu Khalifa Haftar simu apoiu polítiku, militár no ekonómiku husi Arábia Saudita, Ejitu, Fransa, Rúsia no Emiradus Árabes Unidus. Durante funu sivíl ne'e rezulta ona kombatentes 1000 resin mate no kanek, inklui ema liu 120.000 mak halai husi sira-nia hela-fatin. Sarampu hamate ona ema 6000 resin iha Repúblika Demokrátika Kongo. Tuir komunikadu ne'ebé fó sai husi Organizasaun Saúde Mundiál hateten, dezde inísiu fulan Janeiru tinan 2019 to'o agora, iha ema liu 6000 mak mate kauza husi surtu sarampu iha Repúblika Demokrátika Kongo. Tanba ne'e, Ajénsia Organizasaun Nasoins Unidas apela ba komunidade internasionál atu fó apoiu finanseiru adisionál hodi trava moras refere. Tuir ajénsia internasionál ne'e katak, kazu ne'e hanesan piór surtu sarampu iha mundu. Iha ne'ebé, dezde fulan Janeiru tinan kotuk, iha ema 310.000 mak kontabilizadu ona ba kazu ne'e. Labarik ki'ik mak konstitui ba grupu ne'ebé afetadu liu. Epidemia ne'e halo Organizasaun Saúde Mundiál no Autoridade Saúde Repúblika Demokrátika Kongo kondús operasaun vasinasaun iha territóriu tomak hodi administra dozes kontra sarampu ba labarik menus husi tinan 5 hamutuk milhões 18. Maske halo ona esforsu, maibé kontensaun ba epidemia ne'e difisil, tanba taxa imunizasaun iha rejiaun balun sei menus. OMS admite katak kazu sarampu pursentu 25 ne'ebé rejistadu korresponde ba labarik ho tinan 5 ba leten ne'ebé konsidera vulneravel liu. Taxa imunizasaun ne'ebé menus no nivel malnutrisaun ne'ebé aas kontribui ba epidemia sarampu. Nune'e mós, taxa mortalidade ne'ebé kontinua aumenta, halo epidemia ne'e afeta liután ba provínsia 26 ne'ebé eziste iha Kongo. Zona prinsipál ne'ebé afetadu liu ba sarampu ne'e mak iha Nordeste Kongo, ne'ebé luta kontra mós surtu Ebola dezde Agostu tinan 2018. Maske hamate ona ema 2233, no kuaze um tersu mak provokadu husi sarampu, maibé Ebola hetan atensaun liu husi komunidade internasionál. Sarampu mak moras virál altamente kontajioza, ne'ebé seidauk eziste ai-moruk ruma hodi kura, maibé liu de'it husi vasinasaun no tratamentu sintomas, atu nune'e pasiente bele kombate rasik infesaun. Organizasaun Saúde Mundiál alerta ba ospitál hotu iha mundu atu kuidadu ho vírus foun ida husi Xina, tanba seidauk iha tratamentu espesífiku ba vírus ne'e. Tuir informasaun husi Organizasaun Saúde Mundiál katak dala ruma iha limitasaun ba transmisaun vírus foun ho naran coronavírus, katak sei da'et husi ema ba ema iha Xina, iha família laran, no posivelmente sei mosu surtu boot iha mundu. Tanba ne'e liuhusi entrevista koletiva ida iha Jenebra, Organizasaun Saúde Mundiál alerta ba ospitál sira iha mundu atu halo kontrolu ba infesaun husi vírus foun ne'e. So far with the current virus, we have limited human-to-human transmission, but what we are To'o ohin loron vírus atuál ne'e, ami iha limitasaun ba transmisaun husi umanu ba umanu. Maibé saida mak daudaun ne'e ami prepara hela mak posibilidade sei iha, dala ruma sei iha transmisaun vírus ne'e bele sai boot liu. No saida mak ami divulga mak orientasaun kona-ba prevensaun husi infesaun ne'e. No prinsipál liu hodi garante katak ospitál sira iha mundu livre husi vírus ne'e, ka la aplika padraun asaun prevensaun no garante katak padraun prekausaun ba prevensaun ne'e firmemente estabelesida hela. And make sure that those standard precautions are firmly in place. Xefe Unidade Doensa Emerjénsia husi Organizasaun Saúde Mundiál ne'e akresenta, daudaun ne'e Organizasaun Saúde Mundiál prepara hela tanba posibilidade bele akontese surtu ne'ebé mais amplu. Tipu balun husi vírus ne'e bele hamosu moras ne'ebé ladún grave, enkuantu tipu seluk bele hamosu síndrome respiratória grave. Iha okaziaun ne'e, ajénsia ONU orienta ona ospitál sira iha mundu kona-ba kontrolu ba infesaun ne'e, bainhira kazu vírus foun ne'e espalla, no mós organizasaun ne'e seidauk iha tratamentu espesífiku ba vírus foun refere, maibé iha ona antivirais hodi responde ba vírus ne'e. Tuir informasaun husi autoridade saúde Wuhan iha Xina katak, to'o agora vírus ne'e rezulta ona ema na'in ida mate no na'in hitu seluk iha hela estadu krítiku. Nune'e mós tuir publikasaun ne'ebé sita husi média estatál Xina hateten, iha ema na'in 40 resin mak halo ona diagnóstika ho patójenu ne'ebé hanesan teste preliminares iha laboratóriu. Governu Austrália aloka fundu milhões 30 resin hodi fó apoiu ba fauna ne'ebé destrui husi inséndiu florestál. Tuir informasaun husi tezoureiru Josh Frydenberg katak, Governu Federál Austrália anunsia hodi aloka fundu ho montante dolar amerikanu milhões 34,56, hanesan esforsu hodi resgata vida animál selvajen. Tezoureiru australianu hato'o asuntu ne'e hafoin halo vizita ba Ospitál Koala iha Port Macquarie, Austrália. Today we're making an announcement about $50 million as an initial contribution. Ohin ami anunsia kuaze milhões 50 dolar australianu hanesan kontribuisaun inisiál ida, hodi proteje ami-nia animál selvajen nia vida, no restabelese abitasaun. Ida-ne'e hanesan dezastre ekolójiku, dezastre ne'e sei kontinua aumenta. Ai-horis kuaze hektares milhões 8 mak mutuk, no ita hatene katak ita-nia flora no fauna nativas ne'ebé mak hetan estragus maka'as. And we know that our native flora and fauna have been very badly damaged. Tuir Ministru Meiu Ambiente Austrália, Sussan Ley katak, metade husi fundus ne'e sei destina ba tratamentu animál ne'ebé kanek, metade seluk sei kontabiliza ba animál selvajen ne'ebé lakon, inklui esforsu rekuperasaun. Florestál Austrália abriga variedade fauna indíjena, inklui animál sira hanesan kanguru, koala, wallabies, wombats no ekidnas, maibé autoridade sira ta'uk no preokupa katak iha de'it kolónia koala iha kosta nordeste nasaun ne'e, ka entre 4500 no 8400 mak lakon tanba inséndiu florestál ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Autoridade australianu seidauk iha númeru ezatu kona-ba totalidade animál nativu hirak ne'ebé mak mate, maibé espesialista sira hateten katak provavelmente iha milhões ida resin mak mate. Xina ho Estadus Unidus Amérika asina akordu komersiál istóriku iha Washington. Xina no Estadus Unidus Amérika asina formalmente akordu ekonómiku no komersiál faze dahuluk iha Casa Branca, Washington. Asinatura ba papél istóriku ne'e asina husi Vise-Primeiru-Ministru xinés Liu He no Donald Trump. Iha abertura ba serimónia ne'e, Trump hateten asinatura akordu komersiál faze dahuluk ne'e sai hanesan eventu importante ba nasaun rua. Today we take a momentous step. Ohin ita fó pasu importante ne'ebé antes ne'e nunka halo ho Xina, hodi hakat ba futuru merkadu ne'ebé justu no resíproku, bainhira ami asina faze dahuluk husi akordu komersiál istóriku entre Estadus Unidus ho Xina. We signed phase one of the historic trade deal between the United States and China. Vise-Primeiru-Ministru Xina ne'ebé lee mensajen husi Prezidente Xina Xi Jinping hateten, asina akordu ekonómiku no komersiál faze dahuluk ne'e di'ak ba Xina, ba Estadus Unidus no di'ak ba mundu tomak. 20日同你通话时指出， 中美达成第一阶段经贸协议。 Hanesan buat ne'ebé ha'u ko'alia via telefónika ho ita-boot iha loron 20 fulan Dezembru. Akordu kona-ba testu akordu ekonómiku no komersiál faze dahuluk entre Xina ho Estadus Unidus sei sai di'ak ba nasaun rua no mós ba mundu. Ne'e hanesan prova ida katak Xina ho Estadus Unidus maka estadu ne'ebé kompletamente kapazes buka solusaun hodi liga adekuadamente no rezolve ho efetivamente ba problema relevantes, liuhusi diálogu no konsulta bazeia ba igualdade no respeitu mútuu. Tuirmai parte rua mós sei tau akordu ne'e ba prátika no dezempeña papél pozitivu hodi impulsiona progresu boot ba kooperasaun bilaterál ekonómiku no komersiál. Sei mantein relasionamentu saudavel no estavel entre Xina no Estadus Unidus, bazeia ba parte rua nia interese no presiza esforsu konjuntu husi parte rua. Bazeia ba ideia ne'e, ha'u hein katak Estadus Unidus bele trata ho maneira justa ba atividade komérsiu normál no investimentu ba emprezas xinezas, apoia kooperasaun entre emprezas, instituisaun sientífika no eskola, promove konfiansa no kooperasaun mútua entre nasaun rua. Xina prontu hela atu hasoru Estadus Unidus iha dalan klaran, no dispostu hela atu mantein kontaktus metin ho ita-boot. Ha'u fiar katak liuhusi ita-nia orientasaun konjunta ne'e, Xina ho Estadus Unidus nia relasaun sei lori interese no benefísiu di'ak ba ita-nia povu iha tinan foun ne'e. 共同引领下，中美关系在新的一年能够给两国人民带来更多利益和实惠。 Liu He nu'udar mós prinsipál negosiadór xinés ba konsulta komersiál entre Xina ho Estadus Unidus Amérika hateten, akordu faze dahuluk ne'e realiza tanba parte rua halo esforsu maka'as. Xefe negosiadór xinés ne'e afirma katak governu Xina sei servisu hamutuk ho Estadus Unidus iha prinsípiu dezigualdade no respeitu mútuu hodi garante implementasaun di'ak ba akordu ekonómiku no komersiál faze dahuluk. Governante xinés ne'e promete katak liuhusi asina akordu ne'e, odamatan Xina nian sei nakloke liután ba mundu tomak. Iha fulan kotuk Xina emite ona komunikadu ida hodi hateten katak testu akordu komersiál faze dahuluk ho pájina 86 ne'e inklui kapítulu sia ne'ebé kompostu husi prefásiu, direitus propriedade intelektuál, transferénsia teknolojia, alimentus no produtus agríkola, servisu finanseirus, taxa de kámbiu no transparénsia, espansaun komérsiu, avaliasaun bilaterál no solusaun kontroversiais no termus finais. Asinatura akordu ne'e marka avansu importante hafoin nasaun rua ho ekonomia boot liu iha mundu ne'e pasa ona fulan 22 iha disputa komersiál hodi aplika taxa no jurus ba merkadorias, pesas mekánikas no produtus akabadus. Xefe governu Líbia ho nia rivál Khalifa Haftar hasoru malu iha Rúsia hodi negosia progresu iha Líbia, maibé la konsege asina sesar-fogu. Tuir anúnsiu ne'ebé fó sai husi responsavel Líbia hateten, xefe governu Akordu Nasionál Líbia ne'ebé rekoñesidu husi ONU Fayez al-Sarraj ho nia adversáriu Marexal Khalifa Haftar hasoru malu iha sidade Moskovu, Rúsia, hodi diskute kona-ba progresu iha Líbia no mós atu asina sesar-fogu. Prezidente Konsellu Khaled deklara katak ho asinatura akordu ne'e bele loke dalan ba prosesu polítiku iha Líbia. Maibé Ministru Esteriór Rúsia hatete negosiasoens hodi aseita sesar-fogu inkondisionál no abertu ne'e la konsege iha avansu maski iha ona progresu pozitivu balun. Diplomata Rúsia ne'e afirma katak parte rua iha ona konkordánsia hodi asina sesar-fogu, maibé komandante fasaun husi Ezérsitu Nasionál Líbia Khalifa Haftar ne'ebé tenta atu konkista kapitál Tripoli husu fó tempu ba nia atu konsidera asuntu ne'e. Определённый прогресс достигнут, и Iha progresu balun mak fetu ona. Xefe governu Akordu Nasionál, Señór Al-Serraj, no Prezidente Altu Konsellu Estadu Líbia, Señór Ali Misri, asina ona dokumentu ne'e. Komandante Ezérsitu Nasionál Líbia, Marexal Haftar, no Prezidente Parlamentu Líbia iha Tobruk, Aguila Saleh, avalia pozitivamente ba dokumentu ne'e, no husu fó tempu atu bele konsidera asuntu ne'e to'o aban dadeer kona-ba asinatura ne'e. Ha'u hein katak desizaun ne'e sei afirmativa. Немного дополнительного времени до Iha fatin hanesan, Ministru Relasoens Exteriores Turkia hateten Ankara sei servisu hamutuk ho Rúsia hodi mantein sesar-fogu ne'e. Daha önce girişimimiz sonucunda ve iki başkanın Sarraj no Haftar, sira na'in-rua deklara ona katak sei kumpre xamada prezidente ba sesar-fogu. Agora sei iha kompromete ida-ne'e iha papél. Hafoin ne'e kontinua servisu ho Rúsia hodi mantein sesar-fogu no aselera prosesu polítiku, inklui prosesu Berlin no Nasoins Unidas. Siyasi sürecin hızlanması. Governu Tripoli saúda inisiativa ne'e, maibé portavós Marexal Khalifa Haftar alerta liuhusi komunikadu ida hateten, sira-nia parte sei fó resposta ne'ebé aat liután bainhira akontese violasaun akordu ne'e husi forsa GNA ne'ebé rekoñesidu husi Organizasaun Nasoins Unidas. Prosesu hodi realiza tanba hetan apoiu husi Turkia no Rúsia, hafoin iha semana kotuk Prezidente Turkia Recep Tayyip Erdogan no Prezidente Rúsia Vladimir Putin halo ona apelu ida iha Istambul, hodi husu ba parte rua asina akordu atu nune'e bele hakotu ona diverjénsia ba konflitu ne'e. Rúsia akuzada fó apoiu ba Khalifa Haftar hodi haruka mersenárius 100 resin ba Líbia, enkuantu Turkia anunsia haruka tropas ba Líbia hodi fó apoiu ba akordu nasionál ne'ebé koñesidu ho naran GNA. Marexal Khalifa Haftar hetan apoiu husi Ejitu no Emiradus Árabes Unidus ne'ebé iha fulan Abríl liubá lansa ona ofensiva militár ba diresaun kapitál Tripoli, iha ne'ebé governu ne'e dirijidu husi Primeiru-Ministru Fayez al-Sarraj. Baze aérea Iraque atinje husi misil haat, rezulta soldadu na'in-haat kanek. Tuir fontes militares Iraque anunsia katak misil haat ne'e atinje baze aérea Iraque ne'ebé baibain abriga soldadu norte-amerikanu. Husi atake ne'e halo soldadu Iraque na'in-haat sofre kanek. Seidauk iha informasoens kona-ba vítima husi forsa amerikanas ne'ebé hela iha baze aérea ne'e. Ezérsitu Iraque afirma katak tropas norte-amerikanas sai ona husi baze militár ne'e, sekuénsia husi eskalada tensaun entre Estadus Unidus Amérika ho Iraun. Deklarasaun husi militár Iraque la deskreve sé mak autór ba atake ne'e, no mós la mensiona tensoens elevadas entre Estadus Unidus ho Iraun. Maibé iha indikasaun katak asaun ne'e asume husi Guarda Revolusaun Iraun, hanesan Operasaun Vingansa, hafoin Estadus Unidus halo asasinatu ba komandante forsa elite Al-Quds, Jenerál Qasem Soleimani, iha aeroportu internasionál Bagdad, ne'ebé ordena husi Prezidente Donald Trump. Ida-ne'e hanesan atake ba daruak hafoin iha kuarta-feira semana kotuk, Iraun lansa misil dúzia ida resin kontra baze Iraque rua iha Ain al-Asad no Arbil, ne'ebé abriga tropas norte-amerikanas, maibé la rezulta vítima ruma. Hafoin atake ne'e, soldadus Estadus Unidus halo inspesaun ba baze militár Ain al-Asad. Iha imajen ne'e hatudu baze militár ne'e hetan estragus maka'as, tanba atinje husi misil 11 ne'ebé tiru husi Iraun. Arábia Saudita hakarak mantein presu sustentável petróleu iha merkadu. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Enerjia Arábia Saudita, Prínsipe Abdulaziz bin Salman, bainhira partisipa iha Konferénsia Internasionál Teknolojia Petrolífera ne'ebé realiza iha Arábia Saudita. Líder de facto husi organizasaun OPEP ne'e hateten, Arábia Saudita sei servisu maka'as liután ba estabilidade merkadu petróleu, hodi tau matan ba presu sustentável no kresimentu demanda iha momentu ne'ebé mosu tensaun entre Estadus Unidus ho Iraun. As tension remain high, in our region. Tanba tensaun ne'ebé kontinua alta iha ami-nia rejiaun, Reinu kontinua hakarak halo buat hotu atu garante merkadu petróleu estavel. Ami hakarak merkadu petróleu ne'ebé estavel, kresimentu sustentável entre termos de demanda, kresimentu sustentável em termos de oferta, previzibilidade no garantia katak ami sei konsentra hodi atende ba dezafius indústria ne'ebé adekuadu, atu oinsá bele prodús petróleu no enerjia ho maneira produtiva no efisiente liu. How to produce oil and energy in the most efficient and effective way. Dezde segunda-feira to'o agora, presu petróleu mantein estavel, hafoin Estadus Unidus ho Iraun deside rekua husi konfrontu. Arábia Saudita konsidera hanesan maiór esportadór petróleu mundiál, ne'ebé temporariamente redús ona metade produsaun petróleu, tanba sira-nia instalasoens petróleu sofre ba atake misil no drone ne'ebé akontese iha loron 14 fulan Setembru liubá. Husi atake ne'e, Washington no Riyadh fó sala ba Iraun, maibé Tehran nega akuzasaun ne'e. Tailandezes rihun ida resin partisipa iha manifestasaun kontra governu relasiona ho klima polítiku ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Manifestante rihun ida resin hatais roupa desportivas no sapatu koloridu halibur malu iha parte públiku Bangkok, hodi partisipa iha eventu Run Against Dictatorship. Tuir komisaun organizadora katak iha ema rihun 10 mak rejista ona hodi partisipa iha protestu ne'e. Maibé dadus husi polísia lokál katak manifestasaun ne'e partisipa husi ema 12.700 resin. Manifestantes barak mak hakilar hodi ezije Primeiru-Ministru Prayut Chan-o-cha rezigna an no balun hakilar viva demokrasia. Oh, I think they show a great awareness, great awareness. Ha'u hanoin sira hatudu sira-nia konsiénsia boot ba situasaun polítika. Ha'u hanoin eventu ne'e hodi hatudu katak povu hamutuk hodi kontra ditadura. Tanba ne'e ha'u hanoin katak tempu ba ditadura iha Tailándia limite agora. Disolve partidu sei la ajuda. Ha'u la hanoin ba ida-ne'e. Ha'u-nia hakarak mak rejime ditadór atu hatene katak únika maneira mak fó fila demokrasia ba nasaun. Dictatorship in Thailand is Maibé iha sorin seluk ema rihun tolu realiza eventu ida hodi hatudu sira-nia apoiu ba governu Prayut Chan-o-cha. Have to get all my friends, everyone to come and support. Ha'u sei bolu ha'u-nia maluk sira atu hamutuk hodi fó apoiu ba Primeiru-Ministru. Ha'u hatene nia sei halo enkontru iha loron ne'e. Ha'u foin mak mai husi Nova Iorke hodi fó apoiu ba nia. I just flew from New York to come here to support him. Kontestasaun ne'e hanesan asaun kontinuasaun husi manifestasaun polítika ne'ebé realiza ona iha fulan kotuk husi proeminente figura opozisaun. Asaun ne'e konsidera hanesan protestu boot dahuluk ne'ebé realiza iha Tailándia dezde golpe ne'ebé akontese iha tinan 2014, bainhira xefe ezérsitu Prayut Chan-o-cha hadau podér husi sivíl nia liman. Tribus Amazónia realiza reuniaun hodi planeja rezisténsia kontra governu ne'ebé lidera husi Prezidente Jair Bolsonaro. Líder indíjenas hotu iha Brazíl realiza reuniaun tribál iha Parke Indíjena Xingu Amazónia durante loron haat hodi planeja sira-nia pozisaun kontra presaun husi prezidente estrema direita Jair Bolsonaro, ne'ebé hakarak loke rezervas Amazónia ba minerasaun komersiál no agrikultura. Líder tribu sira-ne'e hateten, objetivu husi enkontru ne'e atu troka ideia hodi kontra polítika Bolsonaro, no mós atu defende direitu na'in ba rai, seguru ba saúde, prezerva kultura lokál, no defende direitu sidadania nu'udar ema índiu ne'ebé ameasadu. Estão aqui para discutir sobre nosso direito. Direito à terra, direito à saúde, direito a ser índio, que está sendo ameaçado. A luta não para, a luta não acaba. Enquanto nós estiver vivo, nós vamos lutar para preservar essa cultura, esse costume muito bonito que eu vi hoje aqui. Dezde Bolsonaro asume kargu iha tinan kotuk, área tribál protejidu ne'ebé lokaliza iha Amazónia dala barak sofre ba invazaun husi madeiru no minériu ilegál, fó impaktu ba desflorestasaun, hamosu inséndiu no konfrontu mortál iha área rezerva oioin. Bolsonaro promete atu integra indíjenas Brazíl hamutuk 900.000 ba iha ekonomia no sosiedade jerál, hodi aproveita rikeza minerál no poténsia agríkola, komersiál husi rezervas hamutuk 472 ne'ebé pertense ba komunidade indíjenas iha Amazónia. Maibé ambientalista hateten katak movimentu hodi aselera limpeza iha floresta amazónika, ne'ebé sai hanesan floresta tropikál boot liu iha mundu, konsidera vitál dezaselerasaun mudansa klimátika globál. Tuir raskuñu ne'ebé publika husi jornál Globo hateten, lejizlasaun ne'ebé elabora husi governu la'ós de'it loke rezervas minerasaun, maibé sei halo esplorasaun petróleu no gás, konstrusaun barrajen idroelétrika, no fazenda komersiál ho kultura jenetikamente modifikadas ne'ebé proibida husi lei rai tribál. Iha raskuñu husi jornál Globo ne'e sita katak kualkér projetus ekonómikus ne'ebé atu implementa iha rezervas Amazónia presiza konsulta ho komunidade indíjenas, konforme kestaun ne'ebé estipuladu ona iha Konstituisaun Brazileira, maibé komunidade indíjenas labele veta ba projetu ne'ebé deside ona husi governu. Governu ne'ebé lidera husi Bolsonaro lakohi halo komentáriu ba relatóriu husi jornál Globo, maibé sei hakbesik ba líder tribál ne'ebé buka atu dezenvolve ekonomia, tanba tribus balu ignora husi líder lokál. Iraun husu ba Reinu Unidu atu taka embaixada iha Teerão, tanba konsidera interfere asuntu internu. Ezijénsia ne'e iranianu sira hato'o liuhusi protestu ne'ebé hala'o iha arredór embaixada britániku nian iha Teerão. Manifestante kuaze 100 ne'ebé mai husi sidadaun iranianu, inklui estudante sira, halibur hamutuk iha embaixada britániku nia oin, hodi ezije ba Reinu Unidu atu taka sira-nia embaixada, tanba konsidera prezensa nasaun estranjeiru interfere asuntu interna no kria konflitu iha sira-nia nasaun. Ami mai iha ne'e hodi hateten katak parseiru espionajen ida ne'ebé pertinente ba rapoza tuan ne'e presiza taka. باید تعطیل بشه. Klaru katak úniku razaun ne'ebé ami haree husi sira-nia prezensa mak interfere no kria konflitu iha ami-nia nasaun. Durante protestu ne'e manifestante sira lori mós atributu hanesan panfletu, inklui imajen matebian komandante militár Iraun Qasem Soleimani, hanesan asaun krítika hasoru embaixadór britániku ba Iraun Robert. Iha sorin seluk tuir informasaun ne'ebé fó sai husi média lokál Reinu Unidu katak, Grã-Bretaña kondena Teerão tanba detein sira-nia embaixadór Reinu Unidu iha Iraun hanesan flagrante violasaun direitu internasionál. Enkuantu embaixadór Reinu Unidu ba Iraun detein iha sábadu kalan hafoin ba partisipa iha vijília ba vítima asidente aviaun Ukraine Airlines. Maibé tuir publikasaun husi média lokál hateten, embaixadór britániku maka autór hodi provoka iha protestu iha Iraun. Iraun husu ba nasaun sira iha Médiu Oriente atu hadi'a kooperasaun hodi solusiona problema ne'ebé akontese iha rejiaun refere. Pedidu ne'e hato'o husi líder supremu Iraun Ayatollah Ali Khamenei iha loron 12 fulan ne'e hafoin halo reuniaun ho governante Qatar, Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, prezidente Iraun Hassan Rouhani, ministru estranjeiru Mohammad Javad Zarif, inklui membru órgaun iha Teerão. Tuir informasaun ne'ebé publika iha líder supremu nia pájina ofisiál hateten, aleinde hato'o pedidu kooperasaun, Ali Khamenei mós halo krítika ba Estadus Unidus Amérika relasiona ho problema ne'ebé akontese iha Médiu Oriente. Líder supremu Iraun informa ba governante Qatar katak situasaun iha Médiu Oriente inadekuada tanba Estadus Unidus Amérika ho nia aliadu sira. Líder supremu Iraun akresenta liután, únika maneira ne'ebé hodi solusiona kestaun ne'e mak tenke depozita liuhusi interrelasaun kooperasaun rejionál. Nune'e mós tuir governante Qatar hateten, eskala no diálogu ne'ebé nesesáriu hodi rezolve krize rejionál hanesan momentu ne'ebé sensivel. Qatar mós agradese ba Iraun tanba nasaun rua ne'e kompartilla kampu gás hodi fó apoiu Doha ba fornesimentu rute aérea, inklui terrestre, hafoin iha meadu tinan 2017, Arábia Saudita ho nia aliadu sira halo boikota komérsiu, inklui transporte aéreu ba iha Qatar. Qatar nu'udar aliadu Estadus Unidus Amérika no Iraun daudaun ne'e iha hela konflitu ho Estadus Árabes Golfu sira seluk ne'ebé fó apoiu ba sansaun Estadus Unidus Amérika nian ba Iraun. Doha kompromete sei halo mediasaun entre Washington no Teerão hodi solusiona konflitu iha Médiu Oriente. Prokuradór-Jerál Estadus Unidus Amérika konsidera asasinatu ba komandante militár Iraun nu'udar asaun lejítimu. Asuntu ne'e hato'o husi Prokuradór-Jerál Estadus Unidus Amérika, William Barr, iha inísiu semana ne'e, relasiona ho asasinatu Qasem Soleimani iha Iraque. Prokuradór-Jerál ne'e akresenta, Casa Branca halo konsulta ho nia departamentu antes halo atake ba komandante militár Iraun. I believe that the Ha'u fiar katak klaramente prezidente iha podér hodi dezempeña oinsá nia halo iha baze oioin ne'ebé diferente. Different bases. The general in charge of these efforts, Soleimani, was clearly a legitimate. Jenerál ne'ebé enkarregadu ba esforsu ne'e, klaru katak Soleimani hanesan alvu militár ida ne'ebé lejítimu. No brevemente, ami iha janela ka iha tempu boot barak hodi realiza atake bainhira nia to'o iha Bagdad, hodi planeia no fó instrusaun ba atake hasoru interese Amérika no povu amerikanu. Tanba ne'e hanesan aktu lejítimu ida husi defeza lejítima, tanba intervein atake sira ne'ebé iha hela andamentu, ne'ebé kondús husi kampaña ida kontra amerikanu sira. Ne'e reestabelese ona prevensaun hodi responde ba atake ne'ebé komete ona. Attacks that had been already committed. Iha fatin la hanesan, prezidente norte-amerikanu Donald Trump akuza Partidu Demokrata halo jogu polítika tanba kontra asasinatu jenerál Iraun Qasem Soleimani. Donald Trump hateten nia governu totalmente konsistente no informasaun husi intelijénsia hodi halo asasinatu ba jenerál Iraun. Well, I think it's been totally consistent. But here's what's been Ba dahuluk, ha'u hanoin katak ida-ne'e totalmente konsistente, maibé ida-ne'e mak konsistente liu. Ami oho Soleimani hanesan terrorista númeru 1 husi aspetu hotu iha mundu. Ema ne'e la di'ak, nia oho amerikanus barak no oho ami-nia ema barak. Ami oho nia, wainhira demókrata tenta atu defende nia, ne'e moe boot ba ami-nia nasaun, sira labele halo ida-ne'e. No ha'u hakarak hateten politikamente ne'e seidauk funsiona di'ak ba sira. Tanba ne'e mak ami oho terrorista númeru 1 iha mundu ne'e, Soleimani. No tuir loos ne'e akontese ona iha tinan 20 liubá. To'o hasoru malu fali iha jogu. And it should have been done 20 years ago. We'll see you at the game. Thank you. Antes ne'e autoridade governu norte-amerikanu hateten, asasinatu ba komandante militár Iraun ne'e hanesan asaun ida hodi antesipa risku atake hasoru diplomata amerikanu, membru servisu iha Iraque no iha rejiaun hotu. Maibé lejizladores demókrata, inklui republikanu, konsidera governu falla hatudu evidénsia ruma husi atake iminente ne'ebé sei akontese ba diplomata amerikanu. Israel sei la permite Iraun iha arma nukleár no husu ba nasaun osidentál atu estabelese sansaun kontra Teerão. Asuntu ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu liuhusi vídeo komunikadu iha Jerusalém. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה בתוכנית הגרעין האיראנית. איראן חושבת Ami hatene loloos katak saida mak daudaun ne'e akontese iha programa nukleár Iraun. Iraun hanoin katak bele alkansa arma nukleár. Ha'u reafirma fali katak Israel sei la permite atu Iraun alkansa arma nukleár. No mós ha'u apelu ba estadus sira hotu iha osidentál atu estabelese sansaun automátika ONU nian, mekanizmu sansaun snapback agora. Snapback sanctions, עכשיו. Benjamin Netanyahu husu ba nasaun osidentál atu estabelese sansaun automátika ONU nian, hafoin Fransa, Grã-Bretaña no Alemaña koloka mekanizmu disputa akordu nukleár ho Iraun. Xefe governu Israel akresenta mekanizmu disputa akordu nukleár tinan 2015 finalmente bele lori ba snapback ida, reimpozisaun sansaun iha sub-rezolusaun anteriór ONU nian. Estadus Unidus Amérika sei servisu hamutuk ho líder Iraque hodi buka fatin atu harii baze militár. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu norte-amerikanu Mike Pompeo durante entrevista koletiva ida iha Kalifórnia, hafoin iha semana kotuk Bagdá hato'o ona pedidu ida atu retira tropa Estadus Unidus nian husi Iraque. We want to work with all of the various sectarian interests in Iraq. We've been doing this before. We will continue to do this. Ami hakarak servisu hamutuk ho sektáriu ka partidáriu importante sira hotu iha Iraque, hanesan buat ne'ebé antes ne'e ami halo ona. Ami kontinua halo ida-ne'e, oinsá iha análize ikus ne'e, ami-nia postura forsa sei rezolvidu iha Iraque laran, ami sei servisu iha tempu naruk, devidu líder eleitu sira iha Iraque atu to'o iha fatin sertu. Maibé provavelmente ha'u hetan kontaktu 50 husi irakianu oin-oin iha loron 10 ikus ne'e. Líder sunitas, kurdus, líder xiita ne'ebé mai husi espetru komunidade xiita ne'ebé boot. Sira sei la ko'alia ho publikamente, maibé partikularmente ema hotu saúda faktu katak EUA sei iha hela ne'ebá, no sei ezekuta sira-nia kampaña kombate terrorizmu, sertifika katak ISIS sei la mosu fali iha teatru no fornese oportunidade ida ba irakianu sira hodi manán soberania no independénsia ne'ebé dezeja husi maioria povu Iraque. For the Iraqis to gain the sovereignty and independence that most Iraqis want. Mike Pompeo esplika katak objetivu primáriu Estadus Unidus mak hakarak privatiza rejime rekursu ne'ebé nesesáriu hodi hala'o atividade maligna iha mundu, no segundu mak hakarak Iraque sai nasaun ida ne'ebé normál hanesan Noruega. Uniaun Europeia estabelese planu investimentu ho montante euro trilhões 1 hodi redús kolapsu klimátiku. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun Ursula von der Leyen iha Parlamentu Europeu. Xefe ezekutivu ne'e akresenta Uniaun Europeia estabelese planu investimentu ne'e aleinde hodi redús emisoens líkidas CO2 ba zero to'o tinan 2050, maibé iha parte seluk mós atu proteje nasaun membru sira ne'ebé dependente liu ba karvaun. Today started the European Green Deal Investment Fund. Ohin ami inisia Fundu Investimentu Europeia Green Deal, ne'ebé sei koloka euro trillaun 1 ba prósimu dékada. Ida-ne'e sei konsiste mistura osan husi europeu, osan nasionál, inklui osan públiku no privadu. Osan ka fundus ne'e sei investe iha tranzisaun boot ne'ebé mak sei hasoru iha futuru, ne'ebé konsiste hodi hadi'a ema ne'ebé iha empregu foun, teknolojia limpa, finansiamentu verde, inklui prosedimentu foun. Jobs, clean technologies, green financing, new procedures. Iha sorin seluk, Komisáriu Europeu ba Asuntu Orsamentu no Administrasaun, Johannes Hahn, informa, Europa presiza fundus klimátika hodi evita kolapsu klimátiku. Komisáriu ne'e afirma katak aproximadamente metade fundus ne'e mai husi orsamentu longu prazu Uniaun Europeia, ne'ebé sei introdús euro milhões 100 resin iha kofinansamentu husi governu. Nune'e mós Vise-Prezidente Frans Timmermans alerta ba europeu sira atu labele sai na'in ba sira-nia destinu rasik, bainhira temperatura kontinua aumenta no la iha tan futuru ba karvaun. Exetu Polónia mak iha argumentasaun katak nia ekonomia depende liu ba karvaun, nasaun Uniaun Europeia hotu konkorda ona iha fulan kotuk ne'ebé hateten katak sira tenke transforma sira-nia ekonomia durante tinan 30 ba oin atu la emite tan dióksidu de karbonu menus husi buat ne'ebé mak sira observa. Bainhira kestiona kona-ba karik iha ema ne'ebé ambisiozu ba empregu mina karvaun nian, Vise-Prezidente hateten ba lejizladór Uniaun Europeia sira katak Just Transition Fund sei ajuda hodi lori renovasaun industriál ba rejiaun karvaun. Kámara Estadus Unidus Amérika aprova artigu destituisaun hasoru Donald Trump. Artigu ne'e haruka ona ba Senadu hodi loke dalan ba julgamentu datoluk. Kámara Reprezentante Estadus Unidus ne'ebé lideradu husi Partidu Demokrátiku aprova ona artigu destituisaun rua kontra Donald Trump ho votus a favór 228 no kontra 193. Hafoin aprovasaun ne'e kontinua haruka kedas ba Senadu hodi loke dalan ba julgamentu datoluk kona-ba destituisaun Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump ne'ebé sei hahú iha semana oin. Julgamentu ba Donald Trump ne'e mai husi akuzasaun tolu hanesan abuzu de podér, tanba husu ba Ukránia hodi halo investigasaun ba nia rivál polítiku Joe Biden, no impedimentu Kongresu hodi blokeia testemuña, inklui dokumentus ne'ebé solisita husi lejizladór demokrata sira. Durante votasaun ne'e aprova mós ekipa hitu husi membru parlamentár demokrátika ne'ebé nomeadu husi Prezidente Kámara Nancy Pelosi hodi atua hanesan promotór ba julgamentu. Prezidente Komité Intelijénsia Kámara Adam Schiff hanesan inimigu ida husi Donald Trump ne'ebé atua ona hanesan promotór federál Los Angeles, selesionadu hodi xefia ekipa jerente Kámara, maibé Casa Branca seidauk aprezenta sira-nia ekipa defeza, enkuantu julgamentu ne'e sei superviziona husi xefe justisa Estadus Unidus Amérika, John Roberts. Partidu Demokrata hein katak Senadu ho kadeira 100 ne'e bele destitui Trump, tanba deputadu republikanu na'in 53 la espresa sira-nia apoiu ba Trump. Jestu ida-ne'e tuir Kámara Reprezentantes hateten, aktu ne'e hanesan abuzu podér no tenta atu impede Kongresu atu halo investigasaun ba kazu ne'e. Estudantes no voluntárius realiza marsa iha Tailándia hodi konsientiza kona-ba inséndius iha Austrália. Voluntárius no estudantes husi eskola primária iha provínsia sentrál Ayutthaya halo marsa hamutuk ho elefante 11 hodi konsientiza públiku kona-ba importánsia vida selvajen ne'ebé sofre ba inséndius iha Austrália. What I would like to say is the elephants here that live Buat ne'ebé ha'u hakarak hateten katak, iha ne'e elefante sira moris hamutuk ho ema. Ami iha ema ne'ebé kuida sira no iha moris ne'ebé di'ak. Elefantes hirak ne'e triste ho saida mak akontese ba sira-nia maluk iha Austrália. Iha ai-laran no vida selvajen iha Austrália. La iha ema ida mak kuidadu ba ida-ne'e. Maibé ita presiza ema atu intervein agora. Doesn't have people taking care of it, but people have to step in now. Sending prayers to everyone. Ami hasa'e orasaun ba ema no animál selvajen hotu iha Austrália. In Australia. วันนี้หนูอยากแบบ อยากให้กำลังใจ Iha loron ida-ne'e ha'u hakarak haruka ha'u-nia mensajen apoiu ba animál selvajen hotu iha Austrália. Ha'u hakarak animál hotu kontinua nafatin iha ne'ebá. Ha'u hakarak sira moris nafatin iha Austrália. ยังคงมีชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะ Iha marsa ne'e hakerek ho liafuan Reza ba Austrália, ne'ebé tara iha elefante nia nian. Eventu ne'e organiza husi Palásiu Elefante sidade Ayutthaya. Autoridade australiana seidauk iha númeru ezatu kona-ba animais nativus ne'ebé mate iha inséndiu ne'e, maibé espesialista hateten provavelmente iha animál millaun ida resin mak mate. Brazíl inaugura estasaun peskiza iha Península Antártika, hodi halo peskiza ba klimátika no ambiente. Governu Federál Brazíl hahú loke fali sira-nia baze Antártika foun iha Península Antártika. Baze ne'e harii atu substitui fali edifísiu antigu ne'ebé hetan destruisaun iha tinan hitu liubá. Serimónia inaugurasaun ne'e konta ho prezensa husi Vise-Prezidente Brazíl, Hamilton Mourão, no Ministru Siénsia no Teknolojia, Marcos Pontes. Vise-Prezidente Hamilton Mourão iha nia diskursu hateten, estasaun Komandante Ferraz ne'e hanesan avansu kualitativu husi kompromisu Governu Federál hodi dezenvolve atividade sientífika ne'ebé liga ba kestaun klimátika no ambiente. Representando o presidente Jair Bolsonaro nesta cerimônia de inauguração, as novas instalações da Estação Antártica Comandante Ferraz caracterizam o avanço da presença do Brasil neste continente meridional. Um avanço qualitativo expresso no compromisso do governo federal com o desenvolvimento das atividades científicas ligadas às questões climática e ambiental. Iha fatin hanesan, Ministru Siénsia no Teknolojia Brazíl, Marcos Pontes hateten, instalasaun foun ho medida metru kuadradus 4500 ne'e sei sai fatin ne'ebé seguru, no sei abriga mós laboratóriu 17, bele para elikópteru, inklui ekipamentus avansadus sira seluk. E é muito bom ver a capacidade que nós teremos em termos de ciência, porque isso vai significar também o trabalho de centenas de pesquisadores no Brasil e de outros lugares, por causa das nossas cooperações, para que nós possamos cooperar com o avanço da ciência, o conhecimento no planeta como um todo. Baze Antártika ne'e lokaliza iha Illa King George, no harii husi empreza Xina National Export no Import, ho montante dólares milhões 100, no sei agrupa ema 65. Sientista sira sei uza baze ne'e atu halo estudu mikrobiolojia, glasiér, klima, inklui área peskiza sira seluk. Programa Antártika Brazíl estabelese ona iha tinan 1982, no halo nia espedisaun dahuluk bainhira Mariña Brazíl simu ró rahun jelu husi Dinamarka. Maibé programa ne'e adiadu iha tinan 2012, tanba akontese esplozaun jeradores iha sala estasaun peskiza, ne'ebé hamosu inséndiu hodi rezulta ofisiál mariña na'in-rua mate, no destrui edifísiu ne'e kuaze pursentu 70. Do ministro do MCTIC, o álbum contendo as peças filatélicas. Ejitu loke fila fali sinagoga antigu ida iha sidade Alexandria, hafoin renovasaun durante tinan rua. Autoridade Antiguidade Ejitu loke fila fali sinagoga antigu ne'ebé harii dezde sékulu 14 iha sidade kosteira Alexandria, hafoin projetu renovasaun ne'e konklui iha tinan rua liubá. Xefe komunidade judeu iha Ejitu, Magda Harun hateten, renovasaun no reabertura ba sinagoga ne'e sai hanesan símbolu importante ba rekoñesimentu ezisténsia komunidade judeu iha nasaun ne'e. أنا بالنسبة لي ده يوم عيد. أهم حاجة الاعتراف بينا. Mai ha'u ida-ne'e hanesan loron selebrasaun hodi rekoñese ami, ida-ne'e importante tebes. Ha'u-nia dezeju atu loke ba ema hotu hanesan buat ne'ebé ha'u ko'alia beibeik ona. Ida-ne'e hanesan fatin ne'ebé atu alimenta ita-nia fiar. Ha'u hakarak ida-ne'e sai fatin ne'ebé atu hakalma ita-nia hanoin. Ita bele uza fatin ne'e ba eventus muzikál, ba múzika klásika, atu hametin ita-nia gostu kulturál, no mós halo diskusaun kulturál. Ida-ne'e mak ha'u-nia dezeju. La'ós de'it uza ba halo orasaun, se ami fahe malu hodi bá reza iha sinagoga hotu ne'ebé eziste iha Ejitu. Ha'u hanoin ami ladún barak. نفسينا مش هيبقى في ربع واحد في معبد. Iha fatin hanesan, Ministru Turizmu no Antiguidade Ejitu hateten, restaurasaun no renovasaun ba edifísiu antigu sira-ne'e hanesan meius ida hodi prezerva eransa kulturál Ejitu ne'ebé mai husi komunidade kristaun, judeu no islámiku. It's an Egyptian heritage. It's in Egypt we restore and preserve monuments. Ne'e heransa Ejitu nian. Iha Ejitu, ami restaura no prezerva monumentus husi períodu pré-dinástiku, husi tempu firaun nian, husi tempu gregu nian, romanus, islámikus, judeus, kristaun, no iha tempu moderna. Tanba ne'e ami hahú prezerva ami-nia heransa. Heransa hotu iha ami-nia rain, tantu husi islámiku, kristaun, judeu, faraun, grega, romana, sira-ne'e hotu ami-nia heransa. Islamic, Christian, Jewish, Pharaonic, Greek and Roman, they are Egyptian heritage. Arkeóloga Ejitu Zahi Hawass hateten kustu ba projetu ne'e kuaze dólares milhões 3,7. Projetu ne'e hola parte ba planu dólares milhões 71 husi Prezidente Ejitu Abdel Fattah al-Sisi. Sinagoga Eliyahu Hanavi konsidera hanesan sinagoga antigu liu iha sidade kosteira Alexandria, ne'ebé harii husi komunidade judeu iha tinan 1354. Maibé sinagoga ne'e destruída husi Fransa, bainhira halo invazaun ba Ejitu iha tinan 1798. Sinagoga ne'e rekonstrui fali iha sékulu 18, tanba hetan ajuda husi Igreja Ortodoksa Kopta Ejitu, ne'ebé oferese rai besik edifísiu tuan, hodi konklui fali konstrusaun foun. Ita kontinua notísias desportivas. Olivier Giroud prontu reforsa klube Série A Itália Inter Milão. Média italiana informa, Olivier Giroud konkorda husik Chelsea iha tempu besik hodi reforsa klube Série A Inter Milão. Iha Chelsea, avansadu Fransa partisipa de'it iha partida hitu no marka golu ida, tanba ne'e hakarak husik Stamford Bridge hodi bele iha tempu barak liután partisipa iha jogu. Giroud rasik deklara hakarak hamutuk ho Inter Milão, tanba atuál treinadór Chelsea Frank Lampard hahú la uza nia iha ekipa prinsipál. Maske nune'e, média Sky italianu informa iha loron 10 Janeiru ne'e katak Inter Milão no Chelsea seidauk to'o iha akordu ba nia transferénsia. Iha negosiasaun ba transferénsia Giroud, Inter Milão prontu oferese euro millaun 4, maibé Chelsea ezije euro millaun 10. Autoridade Koreanu Norte komemora loron dahuluk desportivu tinan foun ho maratona. Mídia estatál informa, autoridade Koreanu Norte iha loron 12 fulan ne'e hala'o maratona iha sidade Pyongyang hodi komemora loron dahuluk desportivu tinan foun 2020. Iha vídeo ne'ebé fornese husi ajénsia notísia ofisiál Koreia Norte, KCNA, iha ne'ebé Reuters labele verifika independentemente hatudu, funsionáriu husi departamentu oioin estadu halo ezersísiu maratona iha dalan Pyongyang ho ritmu iha masa iha Prasa Kim Jong Segundu. Tuir Ministru Unifikasaun Koreia Súl katak Koreia Norte marka domingu daruak kada fulan nu'udar Dia Nasionál Desportivu dezde 1992. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.